Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Sin mer bereit? Bereit für den Gegenangriff. Что делать, товарищ командир? Я жду команды. Шевелись! Давай, шевелись! Ja, Mann, geh mol um do. Я слушаю. Do gibt's Pflaster frei Haus. Я слушаю. Шевелись! Я слушаю. Я не подхожу. Готов. Jetzt kannt i eigentlich Что? Что делать, товарищ командир? Что делать, meine Panzer vereinen, ha? Начали! Dass i die alle uff die Eins wirf. Слушаюсь. Ja, er regeneriert, gell? Каков приказ? Вперёд! Давай! Готов. Ja, Kumpel, bist du noch nicht unten? Давай, шевелись! Не выйдет! Ach so. Слушаюсь. Die Panzerbesatzung. Ещё давай! Antreten. Вперёд! Ja, is grad noch einer, gell? Я жду команды. Der kann des ja allein, der Schirm. Начали. Что приказано? Всё отлично. Pass auf, meine Panzer. Я жду указаний. Порядок. Ja, Mann, flick se mol zusammen. Sie sind da oben. Что? Oben da. Давай! Когда? Я слушаю. Und meine Infanterie. Alle auf die Sechs. Да. Здесь, товарищ командир. Pass auf, Stalinorgel. Eine. Да. Da steht die zweite. Начали. Wobei, schick die da hinten. Давай! Zum Aufladen. Что делать, командир? Okay, Buam. Dann mach ich mit dem da. Und jetzt geht's rund. Los geht's! Ja, die Basis, wo war's denn? Da is. Okay, Nazis, halt euch fest. Jetzt kommt der Iwan. Los geht's! Jetzt park ich erst einmal da her, oder? Wenn's möglich ist. Kannt ich gleich mal Что ещё? Meine Artillerie, die brauch ich gleich mal. Пошли, вперёд! Könnte allerdings ein bissel dauern, gell? Когда? Шевелись! Ja, Mann. Kriegt der Pflaster schon, oder? Я жду команды. Wo treibt denn er? Umwege fahren? И давай! Я жду команды. Das Blöde ist, ich kann nichts besetzen, gell? Da wohnt schon einer. Да. So, ihr seid wieder fit. Двигай! Готов. Ja, Reparatur ist da. Готов. Теперь пошёл! Un dann schick ich en mol an Aufklärer eini. Der soll nochmol nachschauen. Un dann werren mer sturmreif bomben. Zwei schwere Bomber, gell? Un e schwere Artillerie. Dreimol. Okay, Mann, einihalten. Ich befürchte grad, das hat nix gebracht. Ja, ja, die haben den Nebelwerfer, gell? Die Säcke. Я жду указаний. Ещё давай! Ladies, do vira. Man könnt eigentlich, ja, mit alles einihalten, oder? Pass auf. Alles drauf, was geht. Wobei, ich glaub, das war schlechtes Timing. Pass auf, die Bomber, die brauchen noch e bissel. Los! Вперёд, товарищи! Vorsicht! Artillerie! Sperrfeuer! Ja. Hat viel gebracht. Do schön. Rein gar nix. Mein Gott. Los geht's! Da kannst du gleich so mache. Los, Bewegung! Bewegung! Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Вижу противника! Все в укрытие! Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Слишком мало снарядов! На нас напали! Вижу противника! Нам нужен врач! Ja, Buam. Jetzt brauch ich erst einmal mei Ding do vorne. Mei Artillerie. Pass auf, die fahr ich mer. Начали! Da hin. Да. Und dann brauch ich meine Steinnagel. Und zwar ebenfalls da vorne. Начали! Fahren wir! Los geht's! Machen wir uns auf den Weg! Теперь пошёл! Ah ja. Viel sind sie nicht, gell? Aber die werden dauernd repariert durch die Basis. Вперёд! Пошёл! Что делать, командир? Nein, Mann. Kumm ich do. Давай, шевелись! И давай! Давай, шевелись! Ja, pass uff. Im Moment is die Lage noch sicher, gell? Ja, ja, drei Panzer, gell? Drei Panzer und zwo Nebelwerfer. Oder wo sie sind. Я жду команды. Давай! Ja, was treibt den hier schon? Dieser Volldepp. Вперёд! Mag wetten, der hat keinen Führerschein. Готов. И давай! Schnauze, Mann, lad noch. Die Artillerie, wie schaut's denn aus mit der Reichweite? Да. Ja, ja, langt nicht ganz, gell? Вперёд! Pass auf, meine Reparatur. И давай! Вперёд! Пошёл! Куда делись нападающие? Scheiße. Готов. Куда делись нападающие? Diese blöde Sau, wen das? Weil in der Schluck. Что приказано? Порядок. Ladies, jetzt komm ich. Mit aller Gewalt, gell? Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! Там, впереди, кто-то есть! Слишком мало снарядов! Ziel im Visier. Мы под прицелом! Мы под прицелом! Нам нужен врач. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Is er hier schon, oder? Machen wir uns auf den Weg. Противник! Всем в укрытие! Und Schuss! Куда делись нападающие? Беглый огонь! Feuer frei! Ja, pass auf, weg mit dem Kiwi. Los, Bewegung! На нас напали! Dann haben wir noch den Herrn Nebelwerfer. Der lästige Deiwel. Aber langsam Schicht im Schacht. Oh Gott, bleibt der da. Готов. Когда? Freunde, Feuer einstellen. Мы под прицелом. Слушаюсь. Die Fahrt kann losgehen. Ja, Kumpel, schleich dich doch. Bin ich da. Motor starten. Feuer frei! Motor starten. Ja, wie schaut's denn aus? Hat noch einer ein Problem? Motor starten. Срочно доставить боезапас! Attacke! Ja, wir sind in der Heilerei. Übertreibt das aber. Iwan, wir haben den Angriff der Deutschen abgewehrt. Alexander! Ich habe euch einen Gast mitgebracht. Товарищ Гаспар, küss die Hand, Гаспар? Sind Sie Ungar? Igen. Ejjig hasip kharsbazanskir yav etsed. Yaçokot. Katja, wie geht es Iwan? Er ist schwer verletzt. Er muss dringend ins Lazarett, ansonsten. Mit mir ist alles in Ordnung. Ich muss mich nur ein wenig ausruhen. Ah, habt ihr vielleicht ein Glas Wodka für mich? Aber Genosse Hauptmann, Sie müssen ins Lazarett, sonst. Genosse Tavaszi, würden Sie den Hauptmann mit Ihren Männern begleiten? Selbstverständlich. Und ich werde mich auf dem Weg um ihn kümmern. Passen Sie gut auf sich auf, Katja. Ich möchte nicht, dass Ihnen etwas zustößt. Pass auf, Alexander. Pass gut auf. Diese Art von Krankheit kann nicht geheilt werden. Ja, Leit, mühselig, aber siegreich.